Hini bo aroni kagoj rokno hanani, o mayo, o mayo. Bo samiya do bwsai tongmani. Omo hinkhe ri subui rohorna bagwi ranani doi tongo. Khe haino hai lamsogo norok jotono no ani kwtal vlog o. Tini hinkhe eko phungni tabuk cha nunglainai hinwi khe tei sejna bwthai okalni andro songwi chanai kamuk bai khe logi o ata kwran ata bai cha chalaigrana nunglaigrana hinwi khe khlai tonglaio. Ruti bai cha hwnkhe belai kheno thokjago. Parcel phaikhina hinwi ri rohorma se, hwnkhe mama yakho phaiya kota. Tabuk se sokbaio bini babu naharwi thakya, hwnkhe ta khulugwi nailaigena bahai. Borok masa khe hamjak sukha. Nene. Nene, nene. Ge, ma. Tabuk khe sarini time o sal se thangwi tongkha, 4:30 obo hai rok wngkha na. Hinkhe ar kaisa town o thangna nangwi thangkha customer rokni bagwi khe thangwi tonglaio, Uber nawi khe, Uber maya khe thangya hinwi tongmani, haile manwi rikha chini yakni simi no. Hinkhe tabuk hinkhe chwng sogwina nai tongkha. Actually, thana muchungya tei teino thangwi ma tongkha do, hwnkhe twlang twi bo si nogo tongo, hwnkhe ba logi mankha, hwnkhe ba thangkha, hwnkhe tabuk hwnkhe sokbaikha, obo to dokan norok puraino sini baina, phuru phuru market o oro nang nang puraino manwi rok najago, khwtwng rok tai ko. O khwtwng hwnkha hwnkhe manthokya do, mane colour packet packet pai phano obo hai colour baksa baksa colour maya ta extra khe ma paio. Ma naithok hwnkhe tabuk hwnkhe chwng hair straight ni bagwi cream painani Horkas o pai khe, Horkas gana o ta Horkas o kwlaiya kinaro hwnkhe tabuk Horkas bisingtwi thangwi tonglaio. Bag bazar o kisa habwi laigena thaya balok swkang khe thangwi naigena bahai rok offer rok choli tongo hinwi khwnao hwnkhe ba. Bag bazar o sokpai laikha. Hinkhe Tati puja rogo ang sawanani parcel phai sokpaikha, hinkhe khuluk naigena hinwi tongo, hinkhe ang belai kheno jagao sukha, ekdom bwkhani wngjakha. Nini, nini, yang naisila? Yang, yang, yang. Adi. Mang thajagwi tongkha ekdom. Bati paper rok thwngna rok ni sago sugo. Ang ri thepna hinwi kaisa hinkhe, boto thepjakno sukurugo. Kitab jokha jokha. Haino hai phung kaham norok jotono no, tabuk hwnkhe phungni mui songna nai tongo. Mai hinkhe to boksai rikha hinkhe tamo songna nai tong naidi joto ready khlaijak mosola rok press khai akui ta mosola mungkha hinkhe no eko rikha ta. Tamo hinkhe tok bahan bai ko moso no kotor jat no songna nai hinkhe chwrai thujak bo thujak hinkhe ang mui songpainani hinkhe doi tongo. Hinkhe mona sinai tongkha ani mui hinkha hinkhe. Hingkha hingkhe nai tongdi ani video no paiya sa. Obono hingkhe tabuk ang kisu dai rwgana ready khlai ulo chasinai hingkhe chwrai se bwchai tongkha oro. Bwchakha babu. Bwchakha nini? Bwchakha. Ang yaksi suya ko sisi moso tangmani. Tongo do babu. Ang yak sugana do. O, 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 o. Yak sujak ya, yak. Moso yoga ni blasa. O, nini. Tongo, tongo, babu da. Bono kaham. Bono kaham. Bono kaham. Ang bai thwngkha de. Ang bai thwngdi, ang chari do. Wari tongo da bo. Tongo, tongo, tabukno hayo, tabukno 1 minute. Mani huna hamani, tei ma huliya ta. Tei mani ma huliya. Yak simi sui haisinai. Ma, dukhu nang sukanya. Ma, ang babu, muti hai tong hota, ang tang lagya. Chapai yak sukono. Yogana. Oh, babu, kang, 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 kang. Kang, kang, baba, hari, hari, baba. Hari, hari, hari. Mui se sole songkha bwtwi rwdrop si. Manwi hubaiye yak sukha kai samung bai khamu ta. Nok se ready pedi kho. Sap se khalai maya kho. Room kaisa simi sap khaikha. Tei kaisa room bo paiti paiti no se bo. Ani khwtwng tongma jaga jotono saklai baiye. Ekdom bini sago se kwlai phaikha. Are ekta table saka o tonimani. Aro blade rok kwbangma manwi tongo. Testa rok bini saka rogo kwlai kha, hai phano je manai dukhu manjaknai nangya wngwi charwng sio. Ang saimaya sini bahai khe jani ma hankha bo abo. Aro tar buduk rok tongo ta machine tonimani, a buduk soklai khe ma ta. Kabena babu. Muti hai tongkha. Lama hamdrop si kubo. Swkang se hospital o twlangwi bithi chariwi, salsa bithi chamaino hale hamkha. Charliya, hamkha hwnkhe ba charliya ta. 5 din chardi hinwi samani doctor. Vitamin bai lummani rohormani ta. Mai chana hinwi mai kuchuka horni, age horni kobor hai, hor bai, hor wng tongkha, 7:30 wng tongkha. Iko. Hinkhe mai se ma chaya kho, pura mai kuchuka. Mare kono kothoma twi se bon sikang mai chariwi. Ondai ma sini. Dama bahai jor jago. Hinkhe, nukho mai sa mai tongkha. Hey, tamsa, tamsa. Yakadi, yakadi. Obo, obo ayang han, oro ayang han. Oro waisa kaisa thang pai khe bo iko thwi si tong kho bini oro thwi. Atrok ta sa de. Just bo sanani. Nogo khe borok kwrwi ba. Halo wngkha to. Bisingma rok phaio hwnkhe. Mai san phano buino rwna hwnphano ta. Somoi maya. Jake mai mase pura mai kusuka. Ibono chwng mai chariwi bini cycle o dai rwkha. Joljakmani, joljakmani. Maring kain kaitham di rwi se chao. Omo khe khoda chanani bo. Ekdom tam sanai. Bini yasi khoda chana khe bo jesphano chao. Jabra phano chanai. Ekdom chanai. Rang tongma khe chaliya hwn. Hwnkhe haino mairum di rwma chai tongkha. Aswk phano mai chagana hinwi chai tongkha ta. Khaplu bai. Akorang songmani ta. Aboni ba bo. Atar bol se hayung thaba. Naising maliya. Thaising bini moi hai thang paio hwnkhe. Bini moi hai phano khe mai khurui ni aro kha. Khurma khurui paikhe bo thang paikha. Mai tabuk. Mas bisi mana khaijak joljakmani. Yaha de babu, yaha de. Yaha de. Joljakmani bosu dise. Yaha de, nunu, yaha de. Bini baltingo ri tonmani kok jotono sakalai baiye, ma, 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 ma. Jakhai kwrwngli pura haino. Bono joliwi hinga khe bo tip chidi khogo. Bini tongmung no norokno phunukya ko. Iko, iko, iko. Tamo jao kha. Tamo jao kha. Oh. Oi, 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 oi. Bwsao. Toro maya kuta. Abi, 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 chaya, abo chaya. Chaya. Chi, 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 chi. Chi. Si. Thuma bwchalaiwi kisa berailaikha. Ayang labar bagan phasing lama gana. Lama lama kisa. Hingke hai mwkhang sui akui. Tabuk nogo. Motor ya se tai samung manliya. Mane samung tongphano je samung kwrwi hai khe hai ma tongo. Phungni kunu samung ma khaya kho. Bo baino room o choplaijak. Room lock khaiwi ang simi mwkhang suwi nakha. Mwkhang suwi sunscreen phulwi nakha. Hingke kunu samung ma khaya kho. Bini babu hingke rubber rai tongwi. Bo hai se, bo hai tukui musui bono nai asang tei kunu samung ma khaliya. Hingke twi kangwi tongo tei kisa nanggrana. Ayang no hin bo aroni kagoj rok no hanani, o mayo, o mayo. Hingke bo sami do kwchai tongmani. Pokjak. Chichi baba mo chichi. Kwchai de do. Tabuk tangan do. Tabuk tang. Just chao. Ei. Ta chari do babu. Ta chari do. Ta chari do. Ta chari. Ang khai da. Ta chari hini jana. Che. Che, chi, chi, kol hai kol. Che babu. Che, che. Sanja kaham jotono, hingke tabuk hingke chwng mo chalaina hinwi manwi chana muchungo hingke baba swnamwi tongo. Oro tamo tamo tongo hingke doi tongo, hingke tei banda kopi kwthwng, gajor rok, piyaj rok kwbangma manwi no dalokjak. Hingke aswkno sinai tini bagwi, next vlog o haino malai phinai, naitongmani bagwi belai belai hambai.